Cerita Naswa. Jangan lupa subscribe ya teman-teman. Hai teman-teman, kali ini aku mau unboxing mainan telur Angry Bird. Ada 5 warna teman-teman. Ada warna merah, hijau, biru, kuning, dan putih. Lucu-lucu ya bentuknya. Kira-kira isinya apa ya? Aku mau buka warna putih. Kak, warna kuning. Ya betul, kita pakai gunting. Aduh, nggak pakai baju. Sini kakak. Isinya udah kelihatan. Isinya apa? Ini ada. Oh, ini alhamdulillah bersih. Wah, kelihatan warna-warni nih. Pokoknya dari yang merah-merah ini ya. Oh, isinya ini ada dapat permen bentuknya macam-macam teman-teman. Bentuk bintang kecil banget. Ada bentuk I love you. Ini bentuk apa ya? Air hujan apa ya? Air hujan. Jatuh bulan. Ini bentuk apa? Ini bentuk kayak apa? Ini bentuk apa? Kayak apa ini? Ternyata gak usah digunting teman-teman. Soalnya dalamnya udah ada tutupnya. Merah-merah teman-teman. Kita langsung buka aja ya. Warna merah. Dapat apa lagi ya? Bukanya dari sini teman-teman. Kita buka. Nah, udah. Warna kuning lagi. Yang terakhir. Ternyata isinya permen warna-warni. Yuk kita coba.